Meraba, studiya, meraba, sayğılı vatandaşlar! Şimdi men dülberden dülber, acayip yerde bulunam. Ayrette qaldırıcı, meraqlı ana toprağımız. Vatanımıznıñ er bir yerinde, er bir köyünde öz iklimi ve tek bu yerge ait olğan avası bar. Qırım, balaban olmasa da mında çöller ve dağlar, yalılar ve yalçın qayalar yerleşmekte. Qırım er zamanları öz tarihiy tabiat abidelerinen şan-şüret qazandı. Bu ibadethaneler ve keşişhaneler, antik ve qoba şeerler, ayrı bir yerni alçaq qaya da ala. Ve tamam şimdi biz bu acayip yerde bulunamız. Alçaq qaya bu Sudaq şeeriniñ qorçalav bir yeridir. Bu acayip yerni Sudaq şeeriniñ er bir köşeçiklerden körmek mümkün. Alçaq qaya bu qadimiy mercan riflerden peyda olğan kireç taştan ibaret bir qaya. Şimdi ise o, 152 metrni teşkil etken bir balaban bayır. Bu alçaq qaya, alçaq, demek siz añladıñız, onıñ adı qırımtatar tilinden keldi. Bu dülberden dülber yerden Meganom burnuna, Köktebelge, Quş qayağa güzelden güzel manzaralar açıla. Sudaqtan alçaq qayağa bir qaç tar soqaq birleşip, bir yolğa ketire. Biz, elbette, bu dülber yerge yayan keldik, pek boldurdıq, amma keyfimiz pek yahşı, buna baqmadan, elbette, seyaatımız pek teessuratlı ve eglenceli oldı. Bilesizmi, böyle meraqlı faktlar bar ki, eski zamanlarda bu qayada altın pullarnı taptılar eken ve bugünki künde şu qayada bu altın paralarnı qıdırğan adamlar da bar. Bilmeyim, eger bu kezintimizni devam etsek, belki de bu altın pullarnı de tapmaq imkânımız olur. Sudaq limanında tabiat acayip ufaq taşlı ve qumlı plâjlarnı yarattı. Mındaki landşaft kimseni pervasız qaldırmaz. Kerçek dülberliginen celp etken alçaq qaya mıtlaqa sizniñ yüregiñizde qalır. Bazı vaqıt öyle duyğular peyda ola ki, sanki dersiñ tabiat bu taraflarda bir ameliyathaneni yarattı. Bu manzaralardan başqa, bazı yerler öz şaşılacaq hususiyetlerinen ayrette qaldıra. Ve men özüm de bu dülber yerden ve aslında bugünki künden pek ilhamlandım. Biz acayip Qırımnıñ er bir köşesine barmaq isteymiz, amma bugün yüregimiz aynı bu yerni seçip aldı ve tamam mında biz bizim milliy bayrağımıznı köterecekmiz. Baqıñız, nasıl o dülber deñizge qavuşa! Halqımıznıñ bir ğururı olaraq bizim milliy bayrağımız göñlümizni kötere. Dülber mavı bayrağımız er daim bu Qırım yarımadamıznıñ dülber köşeçikni, deñizni, Yalılarnı, bütün yerni er daim yarıştıracaq. Bayrağımızğa çoq şiirler bağışlanğan, amma şimdi menim aqlıma bir güzel balaban olmağan şiir keldi. Bu şiirni bizim istidatlı şairimiz Emine hanım Üsein yazdı ve men onı sizge şimdi aytıp bermek isteyim. Kök tüsünde bayrağım, qaranlıqta çırağım, Halqımnı birleştirgen, yeñişke yetiştirgen. Böyle ğurur kimde bar, böyle şeref qayda bar? Çıqara bizni yolğa, tuttıra ümüt qolğa. Dalğalana yellerde, milletimniñ göñülinde. Elden tüşmez bayrağım, odır menim baylığım. Sevimli, sayğılı vatandaşlarımız, milliy telekanalımıznıñ seyircileri, men sizni Milliy bayraq kününen hayırlamağa isteyim. Bizim dülber milliy bayrağımız daima daa yüksekke köterilsin! Milliy bayraq künü hayırlı olsun! Bayram marafonımız ise devam etmekte, sayğılı dostlar, keyfiñiz daima yahşı olsun, Millet telekanalından saqın ayırılmañız! Şimdi ise men öz zenaatdaşlarıma söz berem. Selâm aleyküm, Susanna! Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, sayğılı dostlarımız! Milliy bayraq künü epimizge hayırlı olsun! Bugün biz Lilânen beraber Qırımnıñ yalı boyundamız ve bizim arqamızda masallar ve efsanelerde añılğan ulu Ayudağdır. Ve kerçekten de bu kerçek manzara, bu bir yapıştırılğan resim degil. Biz şimdi Qırımnıñ yalı boyunda ve yaznıñ eñ sıcaq, eñ güzel künlerinde biz Milliy bayraq kününi qayd etemiz. E, kerçekten de, 2010-ncı senesinden başlap er yılı iyünniñ 26-sında biz Milliy bayrağımız kününi qayd etemiz. Asılında bizim bayrağımız, bu bizim ğururımızdır, halqımıznıñ eñ qıymetli, eñ degerli şeylerden birisidir. Mavı basma parçası üstünde bizim altın taraq tamğamız. Mas-mavı kökni ise tamam bu mavı tüs timsal ete. Altın tüs ise bu adaletlik timsalidir. Aslında, Lilâ, bu kerçekten de pek meraqlı bir şeydir, çünki, men eminim, bazıları bizim tamğamız T arifini ifade etkenini tüşünedir, çünki men özüm de kiçkene olğanda bu böyle bizim mavı bayrağımız üstündeki altın tamğa T arifini ifade etkenini bile edim. Bu kerçekten de öyle degil, sayğılı dostlar, bu T arifi degil, bu halqımızğa ait olğan adalet çizgisini ifade etken teraze şeklinde bir tamğadır. E, kerçekten de, sayğılı dostlar, biz yayınımıznı endi devam etemiz. Añlağanıñız kibi, biz bugün Qırımnıñ çeşit köşelerinden sizge yayınnı azırladıq ve mına özüñiz kördiñiz, endi Suvdaq qalesiniñ yanında bizim taraq tamğalı bayrağımız gürlene. Bizim maqsadımız ise Qırımnıñ er bir regionında bizim milliy bayrağımıznı tiklemektir. Aytqanımız kibi, 2010-ncı senesinden başlap biz Qırımtatar bayrağı kününi qayd etemiz. Amma bu kün nasıl peyda oldı ve bu bayramnı teşkil etmek ğayesi nasıl peyda oldı, tamam bu aqta bizim levhamız olacaq. Seyir etemiz. Kök bayrağım altında men ileri keterim, Keri qaytmam antımdan, yurtnı bahtlı eterim. Sen yelpire ruzgârda, iç kimsege baş egme, Atta tufan-boranda bermem duşman eline. Böyle vatanperver satırlar halqımıznıñ eñ parlaq bayramlarından birisi, Qırımtatar bayrağı kününi añdıra. Bayram 2010-ncı senesinden başlap er yıl iyün 26 künü qayd etile. Bu tarih tesadufen seçip alınmadı. Aynı şu künü, 1917-nci senesi, Qırımtatar Halq Qurultayı tarafından ilk sefer bayrağımız tayin etildi. Bayraq, kök tüsteki tuz köşeli keteniñ yuqarıdaki sol köşesinde yerleşken sarı tuğra, yani tamğanı tasvir ete. Tamğa, yani taraq tamğa, Qırım yarımadasında ükümdar etken Giraylar sülâlesiniñ qabile işaretidir. Eki biñinci seneleri tarih ve medeniyetini bilmege istegen yaşlar buna meraqnı yükseltti. Areketçenler beraber toplanıp, Qırım dağlarınıñ töpesine çıqqan edi, milliy marşnı yırlap, bayraqlarnı qoya ediler. Böyle toplaşuvlarnıñ birisinde Qırımtatar milliy bayraq kününi qayd etüv boyunca ğaye peyda oldı. Yardımğa bütün dünyadan, Türkiyeden qırımtatarlar diasporası aşıqtı. Neticede, 2010-ncı seneleri halqımız daa da çoq bayraqnı işletip başladı. Qırımtatar milliy bayraq kününi ayrı bayram olaraq qayd etmege yaşlar teşkilâtları teklif etti. Vatanğa sevgi ruhınen aks etilgen bayram er yıl devlet seviyesinde parlaq ve meraqlı ötkerile. Şu künü yarımadanıñ bütün köşelerinde çeşit yarışlar, sergiler, kvestler, avtoyüreşler, fleşmoblar keçirile ve büyük bayram kontsertinen yekünley. Qırımtatarlar ise bu timsal ile öz masalarını, evlerniñ divarlar üstüni, urbasını, maşnalarını, ustalar ise qadimiy tuğranen öz mahsullarını yaraştıra. Qırımtatar bayraq künü hayırlı olsun! Levhanı seyir ettik ve bayram yayınımıznı devam etemiz. Bugün Qırımtatar milliy bayraq künü qayd etile. Bu munasebetten Qırımda bayram tedbirleriniñ keçirilmesi güzel añ-anege çevrilendi. Ve yıl-yıldan bu tedbirler tantanalı şekilinde keçe. Ve bugün asılında neler planlaştırıla ve kene de bu bayramnıñ tarihine dalmağa istedik. Ve tamam şu mevzuğa bizim musafirimiznen subet bağışlanacaq. Bizim böyle studiyamızda ise şu bayramnıñ temsilcilerinden birisi Ayder Acimambetov. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz bizim Aleyküm selâm. yayınımızğa. Bayramlar Sağ oluñız. hayırlı olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Eñ birinciden, e, mına biz bugün Milliy bayrağımız künü aqqında aytamız ve ayttıq ki, 2010-ncı senesinden başlap bu bayram öz tarihini başlay. Ve şu uzaq 2010-ncı senesi bayramnı teşkil etme ğayesi nasıl peyda oldı? Nu, pek uzaq degil, elbette. Amma on yıl keçti On yıl endi. endi. On yıl keçti. Ekinci yubileyi. Aynı dün olğanı kibi öyle tüşünem, öyle duyam. Endi on yıl içinde onuncı kere tekrardan añlatacam, nasıl Bayraq künü peyda oldı, onıñ tarihı. Kerçekten, aslında bu aqqında çoq laf etmek mümkün, çoq insanlarnı hatırlatmağa mümkün. İşte, unutsam, ayıp olur, onıñ içün bir kimseniñ adını aytmasam daa güzel olur dep tüşünem. Ve er vaqıt deyim, menim yerime endi başqaları çıqmaq kerek, başqa insanlar çıqmaq kerek. Birisini endi çoqusı endi qorantalı oldı, bala-çağalı oldı. İşte, balalarnen çıqıp olamaylar, birisi işi bar, iş künü çıqıp olamay, daa bir şey. Şunıñ içün Birisi dey, men qırımtatar tilinde zorlanam laf etmege. İşte, er vaqıt maña tüşe. Kerçekten de bu bayramnıñ temsilcisi kibi oldıñız. Neyse, işte 2009-ncı senesi, işte böyle bir manzarada oturğanda Alim bey Emirsaliyevnen bu fikir peyda oldı. Bizniñ bayramımız, nasıl bayramlarımız ola bilir, nenen bağlı ola bilir? İşte, birinci kelgen fikir, bu bayraq. Çünki bayraq bizim temsilimiz. Nasıl olsaq da, işte, noğaymızmı, çöllü, ya da tatmız, taraqtaşlı, ayserezli, kefeli, aqyarlı olsaq da, bizni birleştirgen bizim bayrağımız. Qırımtatar olğanımıznı köstergen bizim milliy bayrağımız. Onıñ içün bunıñ etrafında ğayelerni tüşündik. Bayraq etrafında bir merasim kibi şeylerni tüşüngen edik o vaqıt. Amma soñunda balalar daa ziyade-ziyade qoşulmağa başlağandan soñ fikirler çoqlaştı. Aş konkursı yapayıq, işte bizni da bizim mutfaqımız birleştire, işte çüberekler, yantıqlar, da bir şeyler, onıñ konkursını yapayıq. Balalar içün resim, asfaltta işte bornen resimler konkursı yapayıq, foto resim konkursı yapayıq, dep teklif ettiler. Amma işte bütün bu şeyler oldı. İşte bizim yaşlar o vaqıt pek faal iştirak etip, güzel fikirlerni bildirip bizge, birlikte biz bu bayramnı bile keçirdik. Allahqa binlerce şükür etemiz, bütün bizim niyetlerimiz o vaqıt planlaştırılğan merasimlerimizni 100% biz keçirdik. İş adamlarğa sağ oluñız dep aytmağa isteyim, çünki o vaqıt olar bizge öz yardım elini uzatmağan olsa, biz niyetimizge irişip olamaz edik. Tamam iyünniñ 26-sı künü tesadüfen seçilmedi. Ne içün tamam bu künü biz Bayraq kününi qayd etemiz? Bu da, elbette ki, boş yerden degil. Biz bu tarihnı bayağı soruştırıp, işte tarihçilernen, rahmetli Refat ağa Kurtiyevnen çoq muzakere ete edim men bu meselede. Zor edi, pek zor edi bu tarihnı seçip almağa. Soñunda, ne ise, çoqusı tarihçilerimiz 26-ncı iyünde toqtadı. Ne içün? Çünki 26-ncı iyünde Qırımğa avdet olğandan soñ birinci Qurultay ya da tahminen ekinci Qurultay deymiz, amma Qırımğa avdet olğandan soñ birinci Qurultay 26-ncı iyünde işini başladı. Ve bu Qurultayda bizim milliy bayrağımız, bizim milliy temsilimiz olaraq saylandı. Demek, tarih de, tarihı da boşundan avadan alınmağan bir tarih. Elbet. Men aslında hatırlayım bu künü, 2010 senesi, men daa. mektepni bitire edim. Ve atta bizim köyümizge bu haber kelgen edi, mana, yañı bir teşkilât peyda oldı, Mecal edi onıñ adı, eger men yañılmasam, yaşlar teşkilâtı, ve tamam şu teşkilât bu bayramnı teşkil etken edi. Şimdi bu endi O teşkilât degil edi, bu bir teşebbüs gruppası, initsiativnaya gruppa bile edi. Soñ başqa teşebbüs gruppaları da iştirak etmege istediler. O teşkilâtlar, işte, o vaqıt Qırımtatar Milliy Merkezi, merkezi, Qırımtatar Yaşlar Merkezi qol tuttı, Yaşlar Sedası, Qardaşlıq teşkilâtları, olar episi qoşuldı bu. Yani birleştirgen bir bayram oldı. Birleştirilgen, ebet. Soñ, işte, Mecal gruppası ve Qırımtatar vatanperver gruppası bar edi. Bu eki gruppa birleşip, Yaşlar Şurası teşkilâtını qurğan edik. İşte, o vaqıt bile yaşlar pek faal qoşulğan edi. Ve şimdi bayram bugün pek populâr oldı, Qırımtatar milliy bayraq künü, er yıl onı qayd etemiz. O vaqıt da halqımız aslında yañı bayramnıñ peyda olmasına müsbet baqa edi, lâkin böyle başqa fikirler bar edimi? Belki bazı insanlar, ya ne kerek bizge yañı bayram? Bar edi. Elbette ki, bir, böyle bir meseleler muzakere etilgende mıtlaqa Farqlı tüşünceler ola bilir ve bu doğru. Böyle farqlı tüşünceler olmasa, bir aqiqat çıqmaz ortalıqqa. Bar edi. O vaqıt bizim Qırım teşkilâtı bu bu merasimge qarşı çıqqan edi. İşte, biz olarnen bayağı böyle muzakere etken edik. Ne ise, teşkilât, işte, yaşlar arasındaki olğan teşkilâtlar çoqusı qol tuttı bu merasim, bayramğa. Soñ ise bu bayram aqqında Qurultay qarar aldı. Qurultay qarar alğandan soñ, işte endi bu milliy bayraq bayramı ilân etilgenden soñ er kes işte razı oldı. Episi razı oldı, e. Bugün ise endi böyle küçük bir yubileyni qayd etemiz, on yıllıqnı toldurdı bu bayram. İşte aytamız, tantanalı seviyede keçe bu tedbirler ve yıl-yıldan bu bayram populârlıqnı qazana. Ve kerçekten de bu senesini endi mına şu on yıllıq tarihke baqsaq, ne qadar aktual bugünki künde bu bayram ve yıl-yıldan oña o aqqında daa da çoq insan bile, dey bilemizmi? Elbet. Evel biz başlağanda bu bayram Aqmeçit merkezinde keçe edi. Qırımnıñ çeşit köşelerinde, elbette ki, çoqusı bilmez edi. İşte, böyle kün peyda oldı, böyle bayram ilân etildi, işte, onı qayd etmek kerek degen haberler pek dağılmaz edi. Yıldan yılğa bu bayram daa küçlenmege başladı, er bir qorantağa kirmege başladı, Qırımnıñ çeşit köylerinde qayd etilmege başlandı. Endi atta Qırımnıñ çeşit köylerinde, qasabalarında, şeerlerinde degil de, yurt tışı, başqa devletlerde bizim halq yaşağan yerlerde bayraq bayramı qayd etile ve bu kerçekten bizni birleştirgen bir bayram olıp qaldı dep tüşünem. Çünki nasıl farqlı tüşüncelerimiz olsa, özara bizim milletimizniñ içinde, Siyasiy taraftan olsun, başqa şeylerden farqlı tüşüncelerimiz olsa da, bayraq bayramını biz er kes qayd etmege tırışamız. Ve dünyanıñ qaysı köşesinde olsaq olayıq da, er kes öz bayrağını elinde tutıp, işte, eñ azı elinde tutıp, er kesni bayraq bayramına hayırlaması, bu bizim içün kerçekten quvanç. Bizim o vaqıt, 2009-ncı senesi oturıp tüşüngen şeylerimizniñ daa ondan da ziyade, biz istegen, tüşüngen şeylerimizden ziyade olğanını pek quvanamız. Pek güzel, elbette. Ve aytqanımız kibi, çeşit-çeşit tedbirler keçirile, yani bu kün, iyünniñ 26-sı, adiy bir kün olmağanını köstermektir. Ve çeşit kontsertler keçirile, yarışlar ötkerile, elbette, avtoyürüşlar. Mına bilemiz ki, bir senesi Aqmescitniñ bağçasında eñ balaban qırımtatar bayrağı tiklengen edi. Bundan da ğayrı, daa nasıl böyle meraqlı faktlarnı, meraqlı vaqialarnı siz hatırlay bilesiñiz? Eñ meraqlısı, bu, işte, 2001 birinci yıl qayd etkende Bursadan, Türkiyeden bizim semetdeşimiz Adnan bey Süyen, endi rahmetli oldı, çoq sağ olsun, birden seslendi. Biz bu bayraq meselesini kötergende, men onen 18 mayısta Aqmescit merkezinde körüşip, bu meseleni añlatqanda, dedi, Qardaşım, sen maña ölçülerni yolla, men Türkiyege qaytqandan soñ baqarım, çaremiz olsa, men saña şimdi bir şey aytıp olamam, nasıl olacaq körerik, vaqıt kösterir, dedi. Eki afta keçti, eki aftadan soñ menim e-mailime mesac keldi. Mesajnı açqanda, anda fotolar bar edi. Andaki bizim qırımtatar yaşları, anda Türkiyede oquğan balalar balaban bayraqnı bile açıp, onı foto yapıp bizge yolladılar, dediler, siziñ bayrağıñız azır, bizim bayrağımız azır, endi sizge ketecek, biz onı sizge Qırımğa yollacamız ve bayraq bayramında, inşallah, Aqmescitniñ merkezinde siz onı açarsıñız, dep Adnan bey öyle mesaj yollağan edi maña, soñ telefon açtı, çoq sağ olsun, biz onı Qırımğa kelgenini pek bekler edik, çoq eyecan edi o vaqıt, nasıl biz onı ne yapacaqmız, bayraq bar, endi onı nasıl açacaqmız. Neyse, Aqmescitniñ bir köşesinde, böyle bayırçıq olğan yerde biz onı açtıq. Balaban kerçekten ölçüleri on ekige 21 ya da 24. Onı nasıl tutıp oldıñız? Bayağı adam toplandı o vaqıt. Bayağı adam bayraqnı açmaq içün, onı baqmaq içün, çünki biz onı meydanğa ketirgende nasıl ketirecekmiz, qayerge onı yerleştirecekmiz dep, onı körmek kerek edi birinci. Biz onıñ içün bayramdan evel onı Aqmescitniñ çetine çıqıp açtıq. Bayağı insan keldi o vaqıt. Soñ daa balalarnen endi tüşündik karkas yapmağa, işte, svarşiklerni taptıq, anda demir taptıq, işte, öyle bir karkaslar yaptırdıq, onı meydanğa ketirip, işte, bayraqnı açıp yerleştirdik. O kerçekten güzel oldı. Bayraq o birinci, birinci kere yapılğan bayraq bayramı kerçekten başqa künlerge oqşamay. Eger yañılmasam, az qaldı Ginnes rekordlar kitabına kirsetilecek edi. Ebet, temsilciler de kelgen edi, amma ne içündir bizim işte bu merasimni sizde siyaset merasimi dep ayttılar, onıñ içün kirsetmediler. Esas mevzu siyasetnen bağlı edi, amma kirsetmek istediler. Soñ ekspertleri tüşündiler, dediler, siziñ bayraq, bayramıñız, işte bu bayraq siyasetnen Biraz bağlı, format onıñ içün biz kelişmey. onı kirsetip olamamız, dediler. İşte, biz ne yapa bilirmiz? E, yazıqlar Yapacaq olsun. bir Meraqlı. şey yoq, elbet. Fetislâmnıñ da nesi bar, bir bağı bar bu bayramnen. Aha. Çünki o, endi birinci, birinci sınıfqa kirgen edi universitetke ğaliba. E, e, birinci kurs edim. Bizde o vaqıt Ballonlar, şarikler, bayraq tam, işte, tamğanen şarikler yapqan edik. O şariklerni olarnı evinde toldura edik, çünki Aqmescit meydanından evleri yaqın edi. O evde, evge kirmege çaresi yoq edi, çünki bütün ev o şarlarnen tolu edi. E, olarnıñ üflemesi bizge tüşti, amma nasıl olsa, eñ azından bu qadar faydam tüşkenine de memnunım. Aqiqiy bayram endi is etildi. Evet. Eñ, eñ müimi, işte, o bayramda balaçıqlarnı, büyüklerimizni, qartlarnı tebessümini körmek bizim içün kerçekten büyük quvançtır. Ne yazıq ki, bu senesi böyle büyük kontsertlerni, çoq insanlar toplanğan tedbirlerni keçirip olamaymız. Amma episi bir bilemiz ki, halqımız bu sene de bayramdan çette qalmadı ve çeşit, böyle küçük olsa bile, onlayn şekilde olsa bile, amma tedbirler keçirile. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Menimce, bu bir problem degil, çünki eñ esası bayraqnı kökte tutmaq. Biz onı ne qadar kökte tutsaq, tüşürmesek, bizim içün eñ büyük iştir, dep tüşünem. Bayramlarnı mıtlaqa bütün bu künler keçer, bu karantinler keçer, biz kelecek yılları, kelecek seneleri, elbette ki, keçirermiz, dep tüşünem. Amma er bir insan bu bayramnı evinde de qayd ete bilir. Eviniñ bir köşesine, azbarnıñ bir köşesine bayraqnı asıp, işte, bugün bayraq künü, qonşularına haber etip, işte, bir-birini hayırlasa, bizim içün, menimce, bu kerçekten büyük iştir. İşte, eñ esası, bizim göñülimizde bu bayram olmaq kerek. Ebet. Aslında bu pek yañı bir bayramdır. Eger halqımız bundan evel. Qurban bayramnı qayd ete, Ramazan ayını, Ramazan bayramını qayd ete. Bu bayramlar er vaqıt bar edi, er vaqıt olacaq, diniy bayramlar. Lâkin mına böyle milletimizge ait yañı-yañı bayramlarnı peyda, meydanğa ketirmek aslında kerekli bir şeymi? Çünki bizim milliy taqvimimizge baqsaq, onda pek çoq bayram da yoq. Elbet, bilesiñizmi, bir milletni ne birleştirse, onıñ etrafında birleşmek kerek. İşte, kerek olsa, bayramlar yapmaq kerek, kerek olsa, farqlı merasimler yapmaq kerek. Amma er kün bayram yapmağa aceti yoq. Ebet. Barmı bizde bayraq künü? Bar. Başqa künler olacaq olsa, kelecekte onı da qayd etermiz. Elbet, eñ müimi, milletni birleştirmek, biz halq olaraq er vaqıt birlikte olmaq kerekmiz. Elbette, ve başqalarğa mına böyle bizim timsallerimiz vastası ile bizim birligimizni köstermektir. Ebet, ebet. Çoq sağ oluñız, bu bayramnı biz ile qayd etkeniñiz içün, öz teessuratlarıñıznen, öz hatırlavlarıñıznen paylaşqanıñız içün ve işte bu künde bizim Millet telekanalınıñ seyircilerine, bütün halqımızğa nasıl tileklerde bulunasıñız? Er kesni qırımtatar halqınıñ bayraq bayramınen hayırlamağa isteyim, birinciden, ve er kesge sağlıq, selâmetlik tilemek isteyim. Daima birlikte, beraberlikte olayıq. Çoq sağ Çoq sağ oluñız. Biz de sizni daa bir kere şu büyük bayramnen hayırlaymız ve hayırlı künler tileymiz. İşte, mına böyle, sayğılı dostlar, bizim Ayder ağamız aytqanı kibi, eñ esası bu siziñ eviñizde, siziñ aileleriñizde bugün bayram olmaq kerektir ve keliñiz aslında bu bayramnı beraberlikte keçireyik. Mına siz de bizge Qoşula bilesiñiz, internet vastası ile bizim milliy bayrağımıznen, bizim timsalimiznen siz fotolarnı çıqarıñız ve bizim içtimaiy ağlarımızğa yollañız. Bizim taqımımız ise bu bayram yayını azırlağanda pek çoq diqqat ayırdı ve şimdi yırlarnı da saylağanda sizge tek vatandaşlarımız tarafından çoq sımarlanğan, çoq sevilgen yırlarnı saylap aldıq. Ve tamam şimdi Bizim seyircilerimizniñ çoqtan-çoq ricalarına binaen, diqqatıñızğa Nuredin Nezirniñ Anam adlı yırını taqdim etemiz. Sabilik çağımnıñ sahari anam, Ösmürlük devrimniñ baharı anam, Umudım, hayalım bağlıdır saña. Ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam, Umudım, hayalım bağlıdır saña. Ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam. Canımdan azizim, közümden nurum, Her şeyden qıymetli, ah, ana canım. Bahtım quvançı, qalbimde sırım, Gül bağçam baharım, ah, anaçığım. Sözlerim deryağa, denizge sığmaz. Sen içün açılğan güller iç solmaz. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz. Derdimniñ devası, sevimli ana. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz. Derdimniñ devası, sevimli ana. Canımdan azizim, közümde nurım, Her şeyden qıymetlim, ah anacanım. Bahtım quvançım, kalbimde sırım, Gül bağçam baharım, ah anaçığım. Gül bağçam baharım, ah anaçığım. Sevgili dostlar, milletim, vatanım, halqım, Milliy bayraq künümiz, bayramımız hayırlı olsun ve bayrağımız her zaman köklerde dalğalansın, biz de Vatanımızda sevinerek yaşayıq. Çoq sağ oluñız, Nuriddin ağa. Kerçekten de bizim seyircilerimizni şaşırttıñız ve ayrette qaldırdıñız. Bizim yayınımız ise devam ete. E, bugünki künde Qırımtatar bayrağı künü er bir qırımtatarnıñ yüreginde ayrıca yerni almaqta. Bu, bizim Vatanımızğa, bizim ana toprağımızğa minnetdarlıqnı köstermek güzel bir fırsattır. Tamam bu yerde asırlar evelsi bizim halqımız doğdı. Bugün ise mas-mavı kök tübünde bizim milliy mavı-altın bayrağımız gürlene. Adaletlik, yaşayış ve barışıqlıq timsalidir bizim milliy bayrağımız. Ve şimdi bizim zenaatdaşımız Gülcan Mambetova da Qırımnıñ meftun etici bir yerinde buluna ve anda da o, bizim mavı bayrağımıznı yerleştirecek. Bunıñ içün şimdi sözni Gülcanğa beremiz. Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Acayip künde men acayip yerde turam. Añlağanıñız kibi, bu Cür-Cür uçan suv. Elbette, bu yerge kelmek içün çoq şeylerni başıñızdan keçiresiñiz. Elbette, maşnañız olsa, maşnañızda kele bilesiñiz, ya da maşnañız olmasa, yol avtobuslarınen bu yerge kelip ve töpege köterilmek kereksiñiz. Acayip yer, çünki bayrağımız bizim tek bizim milliy abidelerimizde uzaqlarda ve köklerde olmaq kerek. Men belesem, bu yer acayip yerdir. Körgeniñiz kibi, tabiat da sizge bugünki künge qol tuta, çünki qanımızda olğanı kibi yañrap sıcaq seslerni bere. Evelleri bu uçan suvğa aytqan ekenler aqqan suv. Demek, şimdi bunıñ adı Cür-Cür. Belkim de bunıñ sesine köre böyle adnı berdiler. Ne olsa da bizim meñligimiz, bu bizim tabiatımız. Cür-Cür deñizden 468 metr uzaqlıqta, yükseklikte yerleşe. Elbette, bu yerge köterildik ve salqın suvunıñ insanlar, çoq insanlar, mında kelgen insanlar yuvuna bileler, amma muqayt oluñız, böyle yuvunmağa suvuq yerlerde mümkün degil, çünki suvnıñ gradusı on bir gradusnı teşkil ete. Ondan ğayrı, mında köterilgeniñizde çoq şeyler yüz bere, çünki sizni acayip tabiat bekley, ormanlarnıñ güzelligi, ösken çeçeklerniñ açıluvı ve ondan ğayrı, sovet devrinde çoq filmler mında çıqarılğan edi. Bu yerge kelgeniñizde, elbette, bu Cur-Cur uçansuvı bizim meñligimiznen bağlay, ne dep tüşünseñiz, efsanelerimizge bay suv ayatı sizni çağıra. Çünki kirgeniñiznen acayip abideni köre bilesiñiz, o güzel qır suvğa kirip tura. Demek, efsanelerge köre, evel zamanları bir oğlan suvğa kelgen eken, suvdan acayip qız çıqqan. Oğlan qızğa sevda ola, amma, tüşünip baqıñız, bu oğlan o qızğa qomşu ekenler, amma oğlan bilmegen. Demek, bu yerde öz sevgisini tapqan. Demek, mında kelgen insanlar kene de bu suvda yuvunsalar, demek, sevgilerini tapa ekenler. Curcur uçansuvına er bir mevsimde kele bilesiñiz, çünki onıñ güzelleri er mevsim yañıdan kiyimlerini kiye. Küz mevsiminde olsun yapraqlar yeşillenip sarı tüske öz altın tüsüni qıyafetini ala, qışta ise bu yerde buzlamanı köre bilesiñiz, acayip tabiat manzarası. Yazda, ebette, tışarıda sıcaq, siz mında kelseñiz salqınlıq sizni bekley, göñlüñizni kötere, közüñizni quvandıra. Eñ müimi, er bir şeyler bizim Vatanımızda. Elbette, bizim meñligimizni köstergen acayip bayrağımız, elbette, köklerde olsun. Yıldan yılğa böyle abidelerimizni temizlemek, yahşı işler alıp barıla. Körgeniñiz kibi, çoq yıllar devamında endi mında köpürçiklerni de yapqanlar, taşlar da temizlikte tura. Amma bu yerlerde olsañız, temizlik aqqında tüşüniñiz, çünki bizim ana toprağımız bizim yerlerimizden, böyle közümizden, qorantamızdan başlana. Vatanımıznı sevmek içün bizge milliy ruhnı bergen bu, elbette, tabiat, insanlarımız Ve acayip Qırımımızdır. Böyle acayip Curcur uçansuvnı aldında ormannı sevgen insanlar da ratlana bileler. Çünki bu yerde türlü ösümlikler, dereklerden ğayrı, odunlarnı yığıp, özüñizniñ aileñiznen acayip ratlıq künlerini keçirmek mümkün. Keliñiz, beraberlikte epimiz bayramlarnı yapayıq. Eger de baarde mında kelseñiz, birinci açılğan güllerni köresiñiz. Qışta ise acayip böyle saqlanğan Güllerni körmek mümkün. Er bir mevsim özüniñ güzelliginen ayırılıp tura. Şimdiki ayat yaz künlerinde, men bellesem, er kesge belli, çünki salqınlıqnı er birimiz isteymiz. Bu yerler güzel ve sizge bayram künlerinde böyle acayip yerlerni yürmege tevsiye etem. Mına, körgeniñiz kibi, şimdi menim qolumda acayip böyle bizim meñligimizni körsetken mavı bayrağımız köklerge köterile. Sizge tevsiye etem, siziñ eviñizde olsun böyle acayip kün degil de, er bir kün öz bayrağımıznı köklerge kötereyik. Keliñiz, bunı bugünden başlayıq, yani eviñizde olsañız, azbarıñızda çay ya da qave içip otursañız, bunı töpege köteriñiz ve bizim meñligimiz ve ruhumız, elbette, bizim devletçiligimizniñ ruhunı bizim yaşlarımızğa, qanlarımızğa, tamırlarımızğa yetkizecekmiz. Milletim menim, Qırım ana Vatanım. Kökke intılğan bayrağım, tamırımdaki qanım. Elbette, er biriñizni bugün acayip Bayraq kününen hayırlayım. Bizim bayrağımız er vaqıt Qırımda ve köklerde uçsın. Endi ise sözni studiyağa berem. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sayğılı seyircilerimiz, bayramıñız hayırlı olsun! Hayırlı olsun ve biz bugün bu bayram kününi, dostlar, ep birlikte keçiremiz. Gülcan mühbirimizge sağ ol dep aytamız. Mına Vatanımıznıñ dülber, acayip yerlerinden biri, Curcur uçansuvından bizge selâm yolladı. Ve er vaqıt olğanı kibi ğayet keyfiyetli tarzda Bizim vatanperverlik duyğularımıznı qat-qat arttırğan, baqsañız olar. Arttırğan. Ve yayınımız devamında biz bu işni, bu güzel vatanperverlik duyğusını uyandırma yollarını ep qıdıracaqmız ve onı devam ettirecekmiz. Bir şairimizniñ sözlerini deñiştire sizden soramağa isteymiz. Bayraq degende ne duyasız yurt içün, yurt kemirgen bir qaç million qurt içün? Aytacağımız, mına bugün biz acayip qırımtatar bayrağımıznıñ kününi qayd etemiz. Epimiz içün bayraq türlü-türlü şeylerni hatırlata. Belki de balalıqtan berli bizge bu şeyni ögretken ediler. Bazıları ise mına çoqtan, yani çoq vaqıt keçmedi, onı tek şimdi ögrenmege, sevmege, añlamağa başladılar. Er kesniñ türlü-türlü ikâyesi bar, amma bizni tek bir şey birleştire. O bayraq bizim halqımıznıñ timsali ve o bizni birleştire, öylemi? Öyle, öyle ve bizim toprağımıznıñ, bizim ana-Vatanımıznıñ qıymetini bizge bildire ve bildirip turmaqta künde. Keliñiz şimdi, Edip bey, bizim musafirlerimizni de taqdim eteyik. Bayram şerifi, aqiqatten de, bizim musafirlerimiznen, yaqın insanlarımız ve dostlarımıznen Belgilene, bugün de istisna degil ve biz bu işke devam etemiz. Çünki, belli olğanı kibi, yırlar, oyunlar, er bir medeniyetniñ ayırılmaz qısmınen beraberlikte, sanki dersiñiz, bizim bayrağımız da o vazifeni eda ete. Onıñ içün. Bayrağımız kibi insanlarımızğa, yani qırımtatarlarğa öz medeniyetini, halqını, vatanını unutmamaq yardım etken insanlar bugün bu studiyadalar, ğaliba. Öyle, öyle ve biz sizge, dostlar, olarnı şimdi taqdim etecekmiz ve acayip subetimizge ep beraber keçecekmiz. Studiyamızda yırcı, bestekâr, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ yanında icat etken Uçansu ansambliniñ bediy reberi Zera hanım Kenjikayeva. Ve Qırımda em de Ukrainada nam qazanğan artist, em de Qırım devlet filarmoniya yanında çalışqan Haytarma oyun ve yır milliy ansambliniñ reberi Elmira hanım Nalbantova. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Keyfler yüksektir. Bugün vatanperverlik duyğusı da ayrıca körüne, duyula. Ebet, bugün pek menim içün, halqım içün pek aziz, muqaddes, ürmetli künü. Siz ayrıca bu künni nasıl qayd etesiz? Elbette, mına icadiy insanlar, yırnen oğraşqan insanlar, oyunnen oğraşqan insanlar nasıl şekilde mına bu acayip bayramnı qayd ete ekenler? Nu, mı vse v tvorçestve, potomu çto dlâ nas krımsko-tatarskiy flag, eto istoriya našego naroda, istoriya naših dedov i pradedov, teh lüdey, kto razvivayet traditsii, razvivayet i umnojayet traditsii kulturı krımsko-tatarskogo naroda. To est eto naşe vsö, naş krımsko-tatarskiy flag. Elmira hanım, mına başqa devletlerge siz barasız gastrollernen, e, Haytarma ansamblinen birlikte, mıtlaqa yanıñızğa bayraqlarnı da aladırsız. Başqa milletler bizim halqımıznı temsil etken bayraqnı da köre. Olarnıñ duyğularınen paylaşıñız. Ya da siziñ, daa doğrusı, başqa topraqlarda siz özüñizni nasıl duyğanıñıznı aytıñız. Знаете, где бы мы ни бывали, мы всегда с собой берем наш родной флаг, независимо от того, что в нашем ансамбле работает очень много других национальностей. И все очень бережно и уважительно относятся к нашему крымско-татарскому флагу. И куда бы мы ни приезжали, все, конечно же, спрашивают, кто такие крымские татары, потому что все равно интересно, какая у нас культура, какие традиции, чем мы занимаемся, чем мы дышим, какие мы вообще люди в общении. И поэтому, когда мы еще э, сзади, э, впереди или сзади мы, мы вывешиваем наш, наш флаг, то есть, конечно, у нас э, гордость у самих. И, и люди, которые нас видят, тоже, тоже относятся. Когда ты сам уважаешь и ценишь, что у тебя есть, флаг, герб, и, то есть ты свою историю ценишь, то и другие люди также будут к тебе относиться. Maşalla. Zera hanım, biz Remziye hanımnen beraberlikte radioda çalışamız, onıñ içün siziñ yırlarıñıznı ezberden bilemiz. Baqıñız, siziñ yırlarıñız er vaqıt insanlarımıznıñ göñüllerini kötereler, bayramlarnı qayd etmege yardım eteler, quvanç künlerini yaraştırmağa, mına, yani bu vazifelerni siziñ yırlarıñız eda ete. Fikriñizce, bayrağımız nasıl şekilde adamlarğa yardım ete? Mına yırlarıñız adamlarğa bayramlarnı qayd etmege yardım ete eken, ya bayrağımız ne ete? Men bilesem, bizim bayraq, bu bizim tarihı. Er kesge, epimizge kerek onı bilmege, er vaqıt yüreginde olacaq. Em de, hoçu skazat, vot tema flaga, da, mı seyças obsujdaem, vse-taki eto naşa istoriya. İ ya oçen rada, çto on uje otmeçaetsâ vot deset let. Ya znayu, çto voobşe naş flag, istoriya flaga nasçitıvaet bolee sta let, v 1917 godu. Vot. İ dlâ menya naş flag, eto istoriya našego naroda, simvol našey gosudarstvennosti. Men isteyim öz yırlarnen halqımızğa yüregini kötermege, halqımız bizim bayraqnen. Vatanen ğururlanmaq kerek. İ yaşlar bilsinler. Yani yaşlarnıñ bizim bayrağımız ne qadar güzel olğanını bileceklerini pek isteysiñiz, öylemi? Öyle. Maşallah. Söz sırası, ansambllerde de, em de oyun ansambli, em de yır ve oyun ansambllerde yaşlar çoq. Mına olarnıñ duyğuları aqqında keliñiz biraz laf eteyik. Yaşlar şimdi ne qadar vatanperverler, ne qadar öz bayrağına, öz tiline, öz medeniyetine sadıq ekenler. Patriotlar barmı yaşlarda, patriotlar? Var, var. Конечно. Pek çoq. Очень много патриотов. Даже вот я наблюдаю, я не уже на протяжении пяти лет художественный руководитель ансамбля, и со, ты каждый день общаешься, то есть это одна целая семья, и ты знаешь каждого человека, и какие чувства, мысли у, у этих людей, то есть у этой, в этой семье, какие чувства и мысли. Поэтому молодежь сейчас действительно очень патриотичная, и они очень бережно относятся к тому, вот я имею в виду по ансамблю, к тому, вот, э, что их окружает. Maşallah, pek güzel. Remziye hanım, musafirlerimiznen laf etmek bu elbette pek hoş bir şey. Acayip bir şey. Amma atalarımız degenday, bal-bal demekten ağız tadılmaz. Onıñ içün bizim musafirlerimiz mahsus bir şeyni azırlağanlar. Adeti üzre, musafirler boş qolnen kelmeyler, amma Bu ayrıca quvandıra. Amma musafirlerimizniñ ellerinde qısmetovskiy şeylerni körmeymiz. Onıñ içün, bilgenimizge köre, siz bir yır azırladıñız, e? Ne qadar güzel! Nasıl bir yır, kim onı yazdı, sözlerini kim yazdı, muzıkanı kim Можно я расскажу историю? Can qurban. Bağışlañız. Buyurıñız. История такая очень интересная, потому что э, вы знаете все, что у ансамблю Хайтарма 80 лет исполнилось. Ebet. И мы все ждем, э, когда случится премьера нашего концерта, посвященного юбилею. Şu olmaycaq Да, да, inşallah, qısmet olsa. Вот. И зародилась такая идея, я обратилась э, к Зере Ханум написать песню о Крыме, чтобы она была э, новым современным гимном нашим. Э, и я очень рада, Çoq sağ oluñ, Зера Ханум, что Зера Ханум откликнулась, сказала, да, я с удовольствием это напишу для вас. И sözleri наша замечательная поэтесса Майя Абдулганиева, Çoq sağ oluñız, которая... Вот у нас такой творческий тандем случился, и я думаю, что зритель, когда услышит, конечно, думаю, будет Mıtlaq qıymet keser. Bu, demek, bu yırnıñ muzıkasını yazğanda siz illa bizim bayrağımız aqqında tüşüne ediñiz, öylemi? Ebet. Em de bayraq, em de millet, em de halqım tüşündim. V moyom repertuare uje yest pesni o Rodine, er kes bileler. Biz olarnı ezberden bilemiz. Evet, evet. Universitette öyle yaş vokal gruppası var, Can. Olar menen beraber bu türküni yırlay. Вот недавно, когда Эльмира предложила, Эльмира Ханум предложила написать такую песню, но первоначально, конечно, она предполагалась для юбилея Хайтармы. А ансамбль Хайтарма, мы знаем, что это тоже определенный символ для нашего народа. И, конечно, песня должна была быть, ну, каким-то очень эмоциональным, что ли, посылом, который воспитывает в нашей молодежи чувство гордости за свой народ. Хотелось бы, чтобы это все присутствовало. Мне очень понравились стихи, очень глубокие, с хорошим смыслом. Men bellesem, eger de bugün biz bu yırnıñ premyerasını keçirsek, siz ise Maye hanımnen beraberlikte daa nice-nice yırlarnı inşallah yazarsıñız ve Haytarma ansambli daa 80 yıllıq yubileyini degil de, 90 yıllıq, 100 yıllıq, 150 yıllıq, 200 yıllıq yubileylerde yap-yañı yırlarnı inşallah icra etecek. Demek, öz ğayet sayğılı ve elbette dilber musafirlerimizge teşekkürlerimizni bildirip, niayet o yırnı köreyik, o qadar maqtadıq o yırnı, nasıl yır eken? Şimdi diñleycekmiz ve körecekmiz. Elbette, demek, ürmetli vatandaşlar, körgeniñiz kibi, bugün bizim studiyamızda pek meraqlı musafirlerimiz bulunğan ediler. Budır, Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan artist, em de. Qırım devlet filarmoniyası yanında çalışqan Haytarma milliy oyun ve yır ansambliniñ reberi Elmira hanım Nalbantova. Ve Elmira hanımnıñ yanında yırcı, bestekâr Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ yanında çalışqan ve icat etken Uçan-Su ansambliniñ bediy reberi Zera hanım Kenjgayeva bulundı. Çoq sağ oluñız. Sizge sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz şimdi yırıñıznı diñleycekmiz, inşalla. Vatandaşlarımızğa, seyircilerimizge ise aytacaq olamız ki, köresizmi, yani biz öyle tüşünemiz, ah, bir yır, üç, dört daqqalıq şey, amma er bir yırnıñ, er bir eserniñ özüne köre tekrarlanmaz bir tarihı bar. Mına, bir yır üzerinde şair, bestekâr, atta umumiy bir milliy ansambl çalışqan edi. Ve köresizmi, er kes o koronavirusnı söge, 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 söge. Men ise bu sefer bu Qalenterge teşekkürlerimizni bildirmege isteyim. Çünki aksi alda bugün, mına nevbetteki daqqalar devamında biz bu, biz bu yırnıñ premyerasını belki de eşitmez edik. Elbette. İşte, dostlar, mına böyle güzel, güzel subetten soñ yırğa da mıtlaq keçecekmiz ve vaqtımıznı, bayraq künümizni eñ acayip ve eñ beklenilgen müitte keçirecekmiz. Demek, Millet telekanalında bizim bayraq künümizde mahsus sizler içün premyera. Baqamız! Ana Vatan, güzel Qırım, Bizler içün sen eñ büyük qıymetsiñ. Qırım kibi tapmazsıñ dünyada. Ana yurtum bizge sen emanetsiñ. Güzel Qırım, yeşil ada. Sen elimde nazik yeşil fidan. Aziz yurtum, ana Vatan, menim topraq. Aydın adı meşur asırlarda. Ana-babalarımız icret yerde doğdı, Aziz Vatanına asret çektiler. Yeşil ada arzuları edi. Öz niyetni olar kerçek ettiler. Kelecegiñ aydın olsun, Qırım. Evlâtlarıñ Vatanıñda raat olsun. Saña bağlı büyük ümütlerim, Sen köklerde küçlü qanatlarımsıñ. Güzel Qırım, Yeşil ada, sen elimde nazik yeşil fidan. Aziz yurtum, ana Vatan, menim topraq. Aydın adıñ meşur asırlarda. Yeşil ada, güzel Qırım, kelecegiñ parlaq olsun, aziz Vatan! Sen muqaddes. Ana Vatan. Ana Vatan yırını, dostlar, biz diñledik. Acayip, bu yır üzerinde çalışqanlar öz emegini eñ güzel şekilde becerdiler. Biz olarğa selâmlar yollaymız, teşekkürlerimizni bildiremiz ve endi bu yırnı qayta-qayta diñlemege isteymiz. Bu yırnı yazğan, sözlerini yazğan, yani muzıkasını yazğan, yırlağan, atta mastering etkenlerniñ ellerine Dert kelmesin, maşalla olarğa dep aytamız. İşte, emekleri içün teşekkürlerimizni bildiremiz. Ve Remziye hanım, ğaliba, men bilem, endi nasıldır türküni bizim Vatan Sedası radiomıznıñ hayırlavlar yayını çerçivesinde tekrarlay, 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 yani sımarlaycaqlar, çünki yeter. Men bellesem, şimdi bu vazifeni Nureddin Nezirniñ Anam yırı icra ete. Unutmañız ki, Ana Vatanım yırını siz endiden radiomızda da sımarlay bilesiz. Biz ise yavaş-yavaş devam etemiz, e? Elbette, devam etecekmiz. Çoqusı tüşüne ki, qırımtatar bayrağı nedir o? Mına siziñ maşnañız bar, maşallah sizge dep aytamız. Maşnañıznıñ ögüne ana o yufaçıq bayraqnı Qoyğansız da men qırımtatarım dep iş bitmez, fikirimce. Fikirimce iş tek başlar. Çünki bayraqtan ğayrı bizim medeniyetimizni bilmek, ana tilimizni bilmek, dinimizni kütmek degen vazifelerimiz bar. Çoqusı dey, o qadar kerekmey bu şeylerni yapmağa, lâkin baqıñız, biz bu dünyada çoq olmasaq da, Episi bir bu medeniyetten er kes özüne köre mesüldir. Bitalarnıñ öz vazifesi bar, ögretmek. Bizim kibi alıp barıcılarnıñ vazifesi bildirmek, er kesniñ özüne köre vazifesi bardır. Elbette, dostlar, ve bu vazifelerimizni biz eñ güzel şekilde eda etmek kerekmiz, çünki bizge baqqanlar çoq, bizden örnek alğanlar çoq, yani halqımız umumen alğanda, halqımız aqqında aytam ve ayrıca yaşlarğa Bu sözler doğrultıladır. Yaşlar em de milletimizniñ köstergiçidir, em de mına Qırım milletlerge, halqlarğa pek bay olğanı sebebinden yaşlarnıñ, yaşlarğa köz tikkenler pek çoqtır. Elbette, bilesizmi, halqımıznı ara-sıra bölmege tırışalar. Sanki dersiñiz türlü sebeplerden peyda olğan maqaslarnı alıp, Bizim halqımıznı ortadan kesmege isteyler. Lâkin bayrağımızğa baqıñız. Bu büyük bir toquma. Onı eger de ortadan kesseñiz, onıñ faydası olmaz. Demek bizim halqımıznı da ortadan kesmege yol bermeyik. Türlü şeyler ola. Ara-sıra aramız bozula. Ara-sıra türlü-türlü vaqialar bizim ömürlerimizge yap-yañı şeylerni kirsete ve biz olarğa köre endi davranmağa kerekmiz. Amma ne de olsa qırımtatar halqınıñ birligi başqalarnıñ közlerini qamaştırsa da, budır bizim baş küçümiz. Onıñ içün em de radiomıznıñ diñleyicilerini, em de telekanalımıznıñ seyircilerini tamam bu şeylerge davet etemiz. Elbette, dostlar, bir qoranta olıp, birlikte, birdemlikte ana Vatanımızda yaşamaqlar qısmet etsin. Demek, keliñiz, o bayraqnı yüksek kötereyik ve bir vaqıt onı yerge tüşürmeyik. Bu yayınnı sizler içün acayip tekrarlanmaz çöl qızı Remziye hanım alıp bardı. Ve Edip Emir iç kimsege söz bermeyip, öz aytacaqlarını ayttı. Sağ ol. Demek, inşallah bayramıñız hayırlı olsun ve eyiliklerde körüşkence. Körüşkence. Tamam böyle, ürmetli dostlar, keliñiz, biz öz yaş nesilimizge diqqat ayırayıq, balaçıqlarğa milliy bayraq ne olğanını añlattırayıq. Ebet, unutmañız, bizim kelecegimiz tamam Qırımda ve kelecek nesilge bizim Vatanımıznıñ güzelligi, bizim milliy simvollarımız aqqında tarif etmektir, bizim boyun borcumızdır. Ve soñundan da neni aytmaq kerek ki, Alla bizge nasip etsin, daa çoq yıllar, asırlar devamında öz ana toprağında bu güzel bayramını qayd etmektir. Elbette, ürmetli dostlar, eñ müimi bu marafonnı güzel, mantıqlı satırlar ile bitirmektir. Bugünki künde bizim vatandaşlarımız dünyanıñ çeşit köşelerinde yaşay. Türkiyede, Bulğaristanda, Romaniyada eñ büyük qırımtatar diasporaları bar. Aramızda mesafe olsa da, bizni birleştirgen pek çoq şey bar. Bu bizim ana tilimiz, urf-adetlerimizdir. Ve eñ esası, bu bizim taraq tamğalı bayrağımızdır. Teren ve soñsuz Qara deñizimiz dalğalanğanı kibi, bizim milliy bayrağımız ebediyen dalğalansın! Yaşasın qırımtatar halqı, gürlensin milliy bayrağımız!